trophy for the best champion foal. And today, the champion foal is exhibit 569, and that's Anthony John Paul Landon's Lixbury Miss Duel, with the reserve then going to exhibit 559, with Alex Williams, his ringside foal. Llongyfarchiadau mawr I chi. Many congratulations to you. And the special was kindly donated by Mrs. E. Mansfield Pennell, and we thank her for that sponsorship. Wel, dyma ni fachan hapus yr wythnos hon. Mae'r gwobre yn parhau I ddod I David Oliver. David yn rhan anatod o'r tîm sylwebu fan hyn yn y sioe frenhinol a wedi cael sioe i'w chofio beth. Odi ma fe. Dde wrth I fod, sa'n I meddwl. Rhoswen Cara yn ennill Pencampwriaeth y Merlod Cymreig teip cob. Ar gyfer Caseg Magu. Wel, mae'n rhan anatod o'r tîm sylwebu fan hyn yn y sioe ers blynydde yn wyneb cyfarwydd iawn, ac I ni mor falch o weld David Oliver yn ennill Pencampwriaeth Caseg Magu gyda'r adran ec a'r Rhoswen Cara yn dod ar Pencampwriaeth yn ôl I deulu'r Oliver. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd yma, sef enillydd y dosbarth I Merlod Caseg Magu ifanc, sef 773 Tylu Oliver.